Tere kõigile, et väga, väga tore, tore oli seda kutset vastu võtta, sest Käru muuseumis olema kindlasti esimest korda ja ma isegi kahtlen, et kas ma Kärus niimoodi teadlikult olengi üldse varem viibinud, et see on suurepärane võimalus ka natukene jälle Eestimaad avastada. Et jah, et mina olen keskaja uurija, et täna me küll reformatsioonist ei räägi, et natukene varasema aja juurde jääme pidama. Et aga jah, et mis või kes siis keskaja naine, mida ta siis endas kujutas või milline oli siis keskaja naise elu. Et ma alustame sellest pildist, kõik ju saavad aru, mida siin on kujutatud ja tõesti keskajal siis see naise ideaal oli Jumala ema Neitsi Maarja. Et see oli ideaal ühiskonnas ja naistele mitte võib-olla niivõrd ideaal, vaid ta oli keskaja naisele võimalus samastuda sellise kujuga, nimelt siis Maarja oli ju naine, ta oli abikaasa, ta oli ema ja mis keskaja puhul ka kindlasti ei ole vähe tähtis, ta oli ema, kes oli kaotanud oma lapse. Et keskaeg on ju see aeg, kus tõesti inimeste eluiga on väga mõõdetud, on väga lühike, et seda aega ise loomustab just näiteks suur imiku suremus, et nii palju või vähe kui keskaja kohta sellist statistilisi andmeid on ja võimalik on uurimistööd teha, et sellest selline üldistus on, et naine kaotas pooled elujooksul sünnitatud lastest. Ja see on tõesti nii, et näiteks Eesti kohta meil väga palju andmeid selle kohta, et kui palju nüüd ühel naisel elujooksul lapsi oli, et meil on, aga mitte väga palju ja häid andmeid, aga näiteks üks 15. sajandi Tallinna kodaniku proua, kes siis sünnitas üle 10 lapse ja ainult üks tütar elas siis täisealiseks, et just nimelt katkuepideemiad ja kõik muud hädad tingisid seda, et tõesti laste suremus oli tol ajal väga suur. Et selles mõttes siis see samastumise võimalus. Et aga kui nüüd siis nii-öelda see vastandpoolus, kui Neitsi Maarja, Jumala ema on selline naise ideaal ka ühiskonnas, eriti just siis kuskil 11. sajandi lõpust, 12. sajandist võtab siis kogu Euroopas maalt selline eriline Maarja kultus ja Eesti ju ka on pühitsetud Jumala emale Neitsi Maarjale. Et aga see teine poolus, nii öelda see kurja juur, on siis Eeva teadagi, kes on siis süüdi selles, et see selline ideaalne olukord sai rikutud, inimene sai paradiisist välja aetud, et seal on kõik siis näha need naise nii-öelda halvad omadused, see, et ta on kergesti kurjuse poolt mõjutatav ja et jah, sealt siis saab see inimkonna päris patt või see alguse, et see on siis kõik nagu nii-öelda Eeva teene või Eeva süü, mis siis omakorda kandub üle siis suhtumisele naisesse.
aga veel näitan siin ühte olulist naist, mis ka ühest küljest siis nagu on aidanud seda naist keskaja ühiskonnas rehabiliteerida, aga teisest küljest ta on ühtlasi ka selle väljendus, et naise suhtumine naisesse siis kuskil 12-13 sajandil hakkas paranema, et siin võib-olla isegi juba saate nende piltide järgi aru, et see on siis Maarja Magdalena, kes on kelle siis keskaja pärimuses saavad kokku erinevad Magdalenad ja ka, aga siin siis on ikkagi see nii-öelda halvale teele läinud või prostituut, keda siis Kristus päästab, et see Maarja Magdalena on ka siis ühtlasi selline patukahetsuse sümbol, see, et ka patustunul ikkagi on veel võimalus pääseda, et seda ta siis peaks sümboliseerima. Et sellised esimesed kõige vanemad pildid siis ka Eesti naisest. Et siin on ju jah, Pöide ja Karja kirikus, et on ära tuntavalt siis kohaliku päritolu talu naised või kohaliku või arvatakse üldiselt, et need või vähemasti Pöides võiks siis olla selline kohalik eliit, kes on ka kiriku ehitust toetanud. Et sellised toredad pisut sellise salapärase Mona Lisa naeratusega naise näod siis. Saaremaal on nad kõik. Et need on siis 14. sajandi esimesest poolest umbes arvatavasti pärit. Et no, üldiselt keskajal ei olnud nüüd see või keskajal ei olnud selline ajastu, kus oleks nüüd väga siis sellist olemuslikku vahet selle vahel, et kas sünnib tütar või poeg või noh, muidugi loomulikult näiteks aadli perekondades loomulikult poeg oli tähtis, et sünniks kindlasti perekonda poeg, sest tema kandis edasi tiitlit, temale pärandus edasi valdused, aga nüüd sellist, et nüüd nagu mõningates kultuurides, kus tõesti tütred heidatakse päris kõrvale, et sellist suhtumist keskajal ei olnud ja kui tõesti aadli suguvõsadesse poja sünd oli väga oluline, siis ütleme linnas, taluperedes, et seal oli täiesti ka naised või tütresünd ja naised perekonnas ei olnud probleem, sellepärast, et ka ju naised olid taluperes arvestatav tööjõud ja sellepärast see suhtumine ei olnud kindlasti selline väga kuidagi halvustav või diskrimineeriv tütarde suhtes. Aga jah, et kui siis laps sündis, et siis nii tütred kui pojad olid esialgu kõik ema kasvatada ja või naissugulaste kasvatada, aga siis kuskil 6-7 aastaselt siis need kasvatused nii-öelda lahkusid, et ja siis tendents on selline, et tütred jäävad ikkagi väga sellisesse kindlasse piiratud keskkonda, territooriumile, seltskonda, et nad jäävad ikka koduseinte vahele, nad on oma naissugulaste hoole all ja pojad siis juba küllaltki varakult saadetakse kodust välja, nad lähevad ametit õppima, et ikkagi juba 14-15 on nad juba kodust lahkunud, aga tütred ja see naiste elu siis on ikkagi territoriaalseltki väga, väga piiratud. Ja no muidugi ka lihtsalt see, et see järelvalve siis on tütarde üle ka sel kombel tagatud.
ja täisealiseks saavad siis lapsed. Noh, see oleneb, et seal on erinevaid võimalusi, mis õigus kuskil alal on ja olenevalt ka seisusest, aga ütleme, et tütarlastel see siis kuskil jah on umbes 14-aastaselt näiteks Lübecki õigus, mis kehtis Tallinnas isegi 12 aastat, ütleb, et tütarlaps on täisealine ja poisid siis hilisema seas tavaliselt kuskil 18-aastaselt. Aga mis see täisealisus tähendab? See põhimõtteliselt tähendab seda, et täisealisel tüdrukul on võimalus siis nii-öelda minna mehele ka ilma oma sugulaste nõusolekuta, aga ta kaotab õiguse pärida siis perekonna vara. Et see näiteks on siis see üks täisealisuse kriteerium. Aga see täisealisuse piir muidugi ei tähenda seda, et siis mindigi päriselt mehele. Et loomulikult Euroopa õukondades näiteks saadeti tüdrukud juba mõnikord kuskil 4-5-aastaselt saadeti sinna õukonda, kuhu nad pidid abielluma. Aga siin Eestis, Liivimaal, et siin muidugi nii ei olnud, et noh, need andmed, mida meil annab allikatest välja lugeda, näitab, et see abiellumine on ikkagi kuskil 20. aastate alguses, ka hiljem. Noh, muidugi üsna individuaalne loomulikult, aga noh, nii keskelt läbi, et midagi selles mõttes ekstra erilist või erakordset ei ole, et ikka nii nagu ta sajandeid on olnud ja nii nagu ta meie ajalgi on olnud. Siis tõesti, et naise elu kõige olulisem sündmus siis on abielu, et kuna keskajal tõesti see abielu on nüüd kõige olulisem, kõige peamisem viis või üldse naise elu eesmärk, et saada siis mehele, saada oma majapidamine, saada perenaiseks. Et see on siis naise jaoks see peamine kõige olulisem viis üldse elus hakkama saada, elus toime saada. Ja siis abielu on keskajal, alates just 12. sajandist, siis on püha asi, on sakrament, mis tähendab siis seda, et see on sõlmitud ikkagi eluajaks, kuni siis ühe abikaasa surmani, et lahutus tuli ette vaid väga erakorralistel asjaoludel. Aga et see traditsioon on juba keskajal nii nagu ka järgnevatel sajanditel, et ikka käib kihluspidu, on kirikus maha kuulutamine ja selle järel siis on suured ja uhked ja vägevad pulmad. Aga et kui me siin jälle Eesti oludest räägime, et siin on läbi sajandite mitte ainult keskajal, vaid ka hilisemal ajal on see, et siin talurahvas ei taha seda kristliku abielu kuidagi aktsepteerida. Ja üldse, et need kombed on siis sellised, jah, et ei ole midagi nagu sakrament ja püha asi ja elu lõpuni, vaid kui ei sobinud, siis võeti aga jälle uus. Et niimoodi kirjutab Baltasar Russov ja no temal on muidugi üldse väga värvikalt kirjeldatud mitte ainult siis talupoegade, vaid ka kõrgemast seisusest isikute puhul, kuidas need kombed on kõik nii väga vabad ja üldsegi mitte kristlikud, et eriti just ka nende
isikute puhul, kes näiteks olid annud sölibaadi vande ja tegelikult üldse ei oleks tohtinud naistega läbi käia, et aga ikkagi nad pidasid armukesi ja pärast siis aitasid need naised kuskile järje peale abielluda ja siis jälle aga võtsid uue naise ja nii tegid talupojad kõik järgi, et noh, et see oli siin üks tohutu suur patupesa, mis siin toimus. Aga jah, et muidugi nendesse teadetesse tuleb suhtuda ka kriitiliselt, et ja mitte päris üks-üheselt nagu võtta. Et ka hilisematel sajanditel tõesti on see abiellumise teema, aga kõik kiriklikud protseduurid nõuavad ka seda, et nende eest tuleb tasuda, et ka need sellised aspektid on nagu need, mis takistavad nagu. Ja just eriti alates siis kuskil 16. sajandi lõpus, 17. sajandi, siis saab alguse selline suur, nii öelda isegi nagu nõiaring, et kui talupoeg ei ole kiriklikult laulatatud, ei ole abielus, siis kui jah, et tema või et see on juba selline eeltingimus, et ta saaks ka kristlikusse mulda maetud, aga kui seda eeltingimust ei ole, et siis ei saada ka kristlikule surnuaiale maetud ja siis maetakse seda vanadesse kalmetesse ja noh, et kõik see oleks nagu mingisuguseks tunnistuseks selleks, et kristlus oli siis talupoegadele väga võõras, või oleks kaugeks jäänud, aga tegelikult see ikkagi noh, päris otseselt seda ei tunnista, vaid tunnistab seda, et kõik need kiriklikud teenused olid lihtsalt väga kallid ja nendest hiiliti siis kõrvale, mis ei tähenda, et õpetus ise oleks jäänud väga kaugeks või tundma. Nii, aga keskajal on abielud ikkagi kõik korraldatud abielud, et see on selle eest siis seisavad head kas siis isa, meessugulased, et päris või et naine ei ole siis vaba endale ikkagi päriselt seda abikaasat valima, vaid see on korraldatud, et võib öelda, et see abielu on siis tehing kahe mehe vahel, see on siis ühelt poolt isa ja teiselt poolt siis see peigmees. Aga no, näiteks, mis keskajal on ka selline väga, väga levinud pruuk on see või komme, et noor tütarlaps abiellub kõigepealt leskmehega. Et see tähendab, et see, kellega ta abiellub, see on juba ise, no, et seal ei ole mingit noorte vahelist, vaid et ta on juba ise elu kogenud inimene, et see on nagu väga, väga iseloomulik keskaja abieludele, see suur vanuse vahe, abikaasade suur vanuse vahe, aga samas see on väga pragmaatiline ja üldse abielude sõlmimine, see on väga pragmaatilistel kaalutlustel on see sõlmitud või on need sõlmitud, et just nimelt, et näiteks linnas, et kui näiteks linna tuli elama kuskilt üks noor mees, siis temal oli väga kasulik abielluda leskprouaga. Esiteks seal oli, noh, kas ta siis sai juba mingisuguse kinnisvara, sai mingisuguse vara endale või ta sai siis ka mingisuguse sotsiaalse positsiooni, et oleneb kuhu siis proua kuulus või saida siis mõlemad. Ja siis, kuna vanuse vähe oli suur või noh, võibolla 10, võibolla 20 aastat, et siis ühel hetkel seda prouat enam ei olnud ja siis oli tema ise leskmees ja siis juba saida valida endale noore abikaasa, et nii need asjad
käisid keskajal, käisid ka hilisematel sajanditel, et see vanuse vahe võis olla tõesti, noh, paarkend aastat ei olnud mingi küsimus ja samas see ei olnud ainult nii, et mees oli vanem, vaid oli ka vastupidi. Et just nimelt, et seal olid väga, väga pragmaatilised kaalutlused ja see korraldus oli niimoodi. Ja eks kõige tähtsam oli ikkagi see, et inimesed saaksid turvaliselt oma elu seatud ühesõnaga. Ja naise abiellumise puhul siis see kõige olulisem asi oli muidugi kaasavara. Ega kaasavaratul tütarlapsele või naisele ei olnud mingit head lootust siis mehele saada. Ja näiteks 15. sajandist on näiteks Tallinnas säilinud ka juba luksusmäärus ja seal on ka kaasavaral oluline roll, nimelt siis pruudi kaasavara suurusest olenes see, kui suur või kui uhke tohtis olla pulmapidu. Et kõige uhkem võis olla siis 120 külalisega, aga kui juba oli seda kaasavara nii vähe, siis pidi üldse tagasi hoidlik mingi õhtu pulm ja õhtu pidusöök ainult olema. Et ja näiteks keskajast on ka huvitavaid selliseid teateid, et noh, just nimelt kuna eriti tütarlapsele oli see kaasavara väga oluline, siis näiteks Vana-Pärnust on siis üks leskproua, kes ise elab juba vanade kodus või seegimajas ja et siis kuidas ta siis oma laste vahel nagu oma vara jagab, et tüdrukutele jääb siis nagu suurem osa, sellepärast, et tüdrukud peavad mehele saama, aga pojale jääb siis väiksem osa, kuna tema peab oma elatise ise teenima. Et sellised kaalutlused siis ka, et tõesti see kaasavara on väga, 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 väga oluline. Aga mis on siis hommikukink? Et jah, et kui naine abiellub, siis tema kaasavara läheb siis abikaasa nii-öelda käsutusse, aga vaat hommikukink on selline asi, mida selline kingitus, mida siis peigmees tegi pulmaööle järgneval hommikul ja see võis olla selline päris märkimisväärne vara ja see oli selline, mis jäi naise siis võõrandamatuks omandiks, see oli tema siis võiks öelda selline teatud kindlustus ka lesepäevadeks. Et see võis olla mingisugune kallis ehteasi, see võis olla mingi raha, see võis olla ka mingi kinnisvara, et mingi selline, et võimalusi oli siis mitmeid. Siin ka jällegi üks tsitaat siis Baltasar Russovi kroonikast, et kui tähtis siis see pulmapidu oli, et ta kirjeldab seal ju erinevate seisuste pulmapidusid, et see on ikkagi selline noh, suurepärane viis siis ennast näidata ja demonstreerida, mida siis iga üks väärt on. Et ega keskajal on ju seda kõike väga keeruline näidata, eks ole, et see peabki olema selline vahetu viis, et ei ilmu, ei kroonikat, ei ole Facebooki, midagi ju ei ole, et aga vaat need peod, vaat see on see koht, kus ma saan näidata, mis ma siis olen väärt, millised on minu võimalused, kes on minu sõbrad, kui uhke ja kui tähtis ma olen ja eks see soov siis oli kõigil seisustel ainult, et siis võimalused loomulikult olid erinevad. Nii, et see ei ole nüüd küll otseselt Eestiga seotud, aga ma panin ta siia, et nagu ma rääkisin, et tõesti on need suure vanuse vahega abielud pragmaatilistel kaalutlustel sõlmitud korraldatud abielud ja see oli väga normaalne, et see
noh, nii see ühiskond toimiski ja sellele ei üldis või noh, et nii asjad käisid, aga et siiski natukene ilmutas ennast ka selline kriitiline meel ühiskonnas ja siin üheks väljenduseks, et näiteks Prantsusmaal olid sellised kassikontserdid, mida tavatseti korraldada ebavõrdsete abielude puhul, just nimelt siis see, kui oli seal väga vana leskproua ja mingi noor mees, et noh, et mis siis kui nagu tundus, et see on nagu väga, väga nagu nihkes või paigast ära, et siis oli kombeks, et nende, et kui noorpaar oli siis oma pulmaööd veetma läinud, siis korraldati nende aknal sellist kassikontserti. Ja noh, üldiselt selle eesmärk oli siis nagu see, et pulmaöö ebaõnnestuks. Ja et selle taga võis olla ka näiteks tõepoolest ka see, kui oli see korraldatud abielu näiteks ja üks pool ei olnud nii-öelda siis ka sellega sellest nii-öelda väga vaimustuses, et ka sel juhul see kassikontsert ja pulmaöö ebaõnnestumine noh, mängisid nagu mingit rolli, kuivõrd lahutus ei olnud võimalik, aga näiteks üks põhjus lahutust küsida või nõuda oli mehe impotentsus. Et kui olid sellised hädased, siis võis ka lahutust loota. Nüüd jõuame sellise teema juurde nagu kurtuaasne armastus. Et see on ka nüüd üks selline nähtus, mis ühiskonnas tekib kuskil 11. sajandil ja mis ka väga oluliselt aitab kaasa just sellele, et naisesse suhtumine ühiskonnas muutub paremaks või teda hakatakse rohkem hindama ja väärtustama, et selles kurtuaasel armastusel on selles väga, väga oluline roll, et see tekib siis Euroopa õukondades, rüütli kultuuris, aga ta kiirgab ka mujale, kiirgab ka teistesse seisustesse. Et kuivõrd ta siin meie aadlike hulgas oli, et selle kohta kahjuks ja mingisuguseid väga, väga häid märke või allikaid ei ole, aga see õukondlik rüütli kultuur, see kurtuaaste armastus, et ta jõuab siin see linnakultuuri küll, et selle kohta meil on andmeid. Et näiteks kõigil nendel siis nende lembelaulikutel, trubatuuridel, truvääridel, minnesingeritel, et nendel näiteks oli väga oluline, et siin just see eelmine pilt näiteski oli see, et nemad tõid nagu sellise maikuu tõssid esile, et maikuu aastast on siis selline tärkamise aeg, armastuse aeg ja kalendritest ka on maikuu siis just nimelt siis selline lembesseenidega illustreeritud ja siingi näiteks siis maikuus siis sõitsid linnakodanikud linnast välja uhkelt ja valisid endale maigrahvi, et seegi siis on sellise kurtuaase kultuuri peegeldus siin. Aga et ka näiteks küttide valimine, et siingi see, kuidas Russov siis kirjeldab, mis seal toimus, et kuidas siis kuningas saab valida endale kuninganna, kellega ta siis saab õhtu jooksul ainult siis koos tantsida ja istuda, hoolimata sellest, et siis on, et ta ise on abielus või mitte, et just ka see kurtuaasne armastus, see on nüüd, ei ole siis mitte mehe ja naise vahel, vaid just nimelt siis nii-öelda abielu väline armastus. Nüüd siis sellisele jõuame võib-olla ka igapäevase pereelu juurde ja kristlikus ühiskonnas, nagu Pauluski ütleb, on ju mees, on naise pea, perekord on patriarhaalne
Ja et see siis tõesti, et siin on, see on küll üks nüüd mitte päris keskaegne pilt, vaid 17. sajandist, aga noh, põhimõtteliselt see kombed, põhimõtted, printsiibid on samad, et see, et mees on naise pea, tähendab muu hulgas siis ka seda, et mehel on karistusõigus oma naise üle. Ja kui ikka paha peale läheb, siis vitsa kimp välja. Et noh, see on pisut utreeritud, aga põhimõtteliselt jah, et see tähendab ühtlasi seda, et eksisteerib selline asi, noh, mida meie ühiskonnas ilmselt enam hästi ette ei kujuta, et see on sooline eestkoste, see tähendab arusaamine sellest, et naine vajab mehe eestkoste, et ainuüksi selle tõttu, et ta on naine. Et on selge, et naine ei ole ise suuteline tegema õigeid otsuseid, vaid seda ikkagi teeb tema eest tema abikaasa, teeb tema isa või siis ka eestkostjad, kes talle on määratud. Et selline. Need pildid ei ole küll siit meilt, ei Liivimaalt ega Eestimaalt, vaid see on selline, võiks öelda, kogu keskaja Euroopa ühiskonda niimoodi, kas nüüd just vaevanud, aga ikkagi teataval määral ju muret teinud, et mis siis, kui ikkagi naine on võimsam kui mees, et see võitlus pükste pärast, see on selline seen, mida siis tolle aja kunstnikudki armastavad kujutada ja loomulikult, et mees, kes on naise tuhvli all, et see on midagi väga sobimatud ja noh, see tähendab ka seda, et nii-öelda see maailma kord on paigast ära, sest nii ei saa ega tohi olla. Et see on siis jah, see mure sellepärast, et mis siis saab, kui naine on võimukas. Aga nagu öeldud, oli juba, või et kui abielus sai sakrament, siis ühtlasi tähendas seda, et abielu oli sõlmitud eluks ajaks, kuni ühe abikaasa surmani. Lahutus kõne alla ei tulnud, aga ikkagi elu on elu. Ja et elus tuli kõik ette ja tuli ette ka siis sellist ju abielu välist suhtlemist ja et mis siis siin juhtus, kui üks pooltes siis rikkus abielu, et need on siis siinsetest linnaõigustest punktid, et väga sellised huvitavad ja pikantsed karistusviisid, kui võrd neid siin nüüd rakendati, raske öelda. Et aga jah, et see tendents on selles mõttes nagu näha, et see karistus on häbistav. Et ikkagi see hooramine, abielu rikkumine, see on häbistav. Aga see ei ole kõikjal sugugi mitte kogu Euroopas niimoodi, et abielu rikkumis nii leebelt vaadeltakse, et seal võib olla ka väga, väga karmid karistused. Et aga siin jah, me näeme, et need karistused on sellised häbistavad karistused. Et ka näiteks, mitte siis ainult abielu rikkumine, aga näiteks ka bigaamia, siis kahe naise pidamine, et ka seda esineb ja selle eest samuti keskajal on ikkagi karistus küllaltki leebe, et peab või noh, on lihtsalt mees näiteks pandud mõneks ajaks siis vangitorni istuma, aga juba 17. sajandil edasi, et siis juba karistused karmistuvad isegi kuni surmanuhtluseni. Nii. Aga siis järgmine oluline
oluline sündmus naise elus, mis ju pidi tulema, et sest oodati ju perele järelkasvu ja see on siis sünnitus. Selline väga väga keskne, väga väga tähtis sündmus naise elus. Ja et siin selliseid neid Jeesus lapse sünnipilte sellisel viisil on päris palju kunstis. Et aga see näitab siin ja kenasti, kuidas see kõik, mis on siis seotud sünnitamisega, et see on selline täiesti naiste maailm. Et sinna meestel asja ei ole, see on naiste seltskond, naiste solidaarsus, naiste vastastikune abi. Aga muidugi, et see kogu see temaatika, mis on seotud siis viljakuse, lapse kandmise, sünnitusega, et noh, tänapäeval on seda ilmselt ilmvõimatu üldse ette kujutada, mida see tähendas, kuivõrd jah, et see puudus ju igasugune informatsioon tegelikult, eks ole, et tänapäeval on ju kõik juba väga, väga varase staadiumist võimalik jälgida lapse arengut ja kõike, et aga tolla ajal see oli lihtsalt üks selline must koht või tühi koht, must auk, pimedus täielik. Et isegi näiteks, noh, võib-olla see iseloomustab ka seda aega, et tegelikult nii-öelda õpetatud kirjanduses ei olnud isegi ühes seisukohta, kui kaua kestab rasedus. Et isegi, noh, samas ütleme niimoodi, et õpetatud kirjandus ja praktika, õpetatud kirjandus on meeste ala ja praktika on siis ämmaemad, et need on naised, et need ei pida, või noh, selles mõttes nad ei olnud päris ühesed, et võib-olla siiski ämmaemad, et teadsid seda pisut täpsemalt. Nii, aga ämmaemand on tõesti siis üks kõige vanemaid või esimesi selliseid auväärseid naiste ameteid. Ja see oli tõesti see amet, mida siis naised pidasid ja see sinna meestel ei olnud nagu mingit asja. Siiski sünnitusel meesarstid võisid osaleda sel juhul, kui oli mingi komplikatsioon. Et kui oli juba mingisugust ja sellist kirurgilist sekkumist või sellist nõudev asi, aga isegi mitte siis iga kord. Et siia ma panin üks, see on üks 18. sajandi selline punkt Peterburi apteegi õigusest. Ja see on siis selline, et sünnitajad tuleb igal juhul aidata, et selles mõttes ei tohi nagu valida ega johtuda sellest, kas tal on raha maksta, mis seisusest või mis rahvusest ta on, et teda tuleb igal juhul aidata. Ja sellepärast on see nagu selline printsiip, mis et siit Liivimaalt ei ole säilinud sellised asju, nagu on ämmaemandate korraldused, et aga näiteks keskajal mujalt Euroopas on säilinud ka Saksa aladelt ja noh, võib arvata, et need Saksa alade korralduste mõjud on ka siin ja võt juba keskaja nendest ämmaemandate korraldustest, juba seal on see printsiip on fikseeritud, et alati tuleb aidatega mitte keelduda, olenemata sellest, mis seisus või millised makse võimalused on, et sünnitajad ei tohi abita jätta. Ja et siis siit nende vene seaduste kaudu jõuab see sama sisuline punkt ka Eesti siis esimese iseseisvuse aja siis nagu korraldustesse, et see sama printsiip samal kujul. Või noh, kui nüüd võtta seda näiteks keisrilõike tegemist, et siis see esimene õnnestunud on 16. sajandi alguses Euroopas. Selles mõttes kogu see
kogu see sünni ja sünnituse temaatika muidugi tänapäeva seisukohalt vaadates, see ei ole tragikoomiline, see on õudusfilmi sarnane, et seda on jah, isegi nagu raske kõike ette kujutadagi, et kõik millised drakoonilised seadused või nõuded ka olid ja mis näiteks osad tulid sellest, et laps tuli tingimata ristida, et sellepärast, et muidu ei saanud teda matta pühitsetud mulda. Ja just sellepärast siis ka tehti ka keisrilõiget, kuigi teati, et keisrilõige emale tähendas kindlat surma väga, väga ju pikka aega, et aga just selles mõttes, et siis lapse surematu hinge ees siis nagu sellel ema elul ei olnud enam ka tähtsus. Et ja nii edasi, et ja kuidas siis ka seda last siis tuli tingimata ristida, et näiteks Euroopast on teada ka, et olid ämmaemandatel sellised suured pritsid pühitsetud veega, millega nad said siis pritsida veel ema ihus olevat last siis ja ristida seda selleks, et oleks võimalik teda kristliku kombe järgi matta. Et noh, ühesõnaga, et seal on jah, väga palju sellist küllaltki jah, drakoonilist. Et aga just nimelt nagu ma rääkisin, et kõik see, mis puudutas viljakust, mis puudutas sünnitust, seda lapse saamist, et kuna see oli kõik misugune ette määramatu, ette ennustamatu, et siis ka kristlikul ajal, võt see oli see selline uks, kus siis pressisid ennast sisse kõik lugematud sellised rahvauskumused, ebausk, et kõik läks käiku, mis nagu vähegi andis lootust. Ja sellepärast on ka näiteks nõiajahi ajal on ämmaemandad ka üks selline siis grupp, kelle vastu on siis suunatud, sellepärast, et just nimelt nemad valdasid neid saladusi, neid ebausu kombeid, aga loomulikult ka see, et nad teadsid inimeste kohti igasugust privaatset infot. Et ka sellepärast, et selles mõttes mitte ainult siis nii-öelda nõiajahiga, vaid ka inimesed üldse suhtusid ämmaemandasse natukene niimoodi kahetiselt. Et ühest küljest loomulikult neid austati, aga teisest küljest seda, et nad valdasid väga sellist privaatset infot, sellepärast neid ka kardeti. Et paar sõnaga siis leseseisusest, et see oli ka selline naise elu väga, väga loomulik ja tavapärane etapp. Et aga ei saaks selle öelda, et see oli nagu selline tingimata, et noh, mingit kergendus sellest ei pruukinud tulla, see võis küll olla see, et andis võimaluse naisele mehe varjust nii-öelda välja tulla, aga siiski ainult vähesel määral või teatud tingimustel, et ikkagi naine jääb eestkostjate hoole alla. Ja siis tõesti, et kui tema abiakaasa on surnud, et mis siis on kaks võimalust, et kas siis abielluda uuesti, jääda leseseisusse või siis muidugi võimalus on minna ka näiteks kloostrisse. Et abielluda uuesti, see oli muidugi täitsa selline sunnitud käik sageli või enamasti oligi, kuna naisel ei olnud ju mingit sissetulekut üldiselt. Kui oli pere, olid lapsed, et siis tal võis olla küll kinnisvara, aga tal ei olnud ju sissetulekut. Ja siis kinnisvara oli siis tema nii-öelda selline boonus ja siis jah, et tuli kiiresti uuesti abielluda, et see oli selline sundkäik. Aga kui naine oli juba piisavalt vana, ja ei abiellunud, siis jah, kuidas leseseisuses hakkama saada, et
siis jällegi see kinnisvara oli üks selline hea abinõu, et siis oli võimalik, või noh, et see oli ka levinud, et ta siis üüris näiteks oma maja, üüris välja selle tingimusega, et tema võib ühte kambrisse elu lõpuni elama jääda. Et sellised siis ka. Ja just nimelt, et see leseseisusesse sattumine, et see ikkagi oli väga, väga lähedal sellesse ka vaesusesse langemisele, et kuna naistel ei pruukinud jah olla võimalik üksi iseseisvalt hakkama saada, et isegi see oli raskem kõrgemas seisusest naistele, kuna madalamas seisused naised said veel endale lubada seda, et nad teevad mingit tööd, siis aadi seisuses ei olnud lihtsalt seisuse kohane, see ei olnud mõeldav. Aga jah, et lisaks abielule oli naisel keskajal siiski teine võimalus veel. Oli nii-öelda sellist kaks turvalist institutsiooni. See oli kodu ja oli klooster. Klooster oli ka siis see koht, mis pakkus kõike eluks vajalikku. Ja siis kloostris siis oma elu veeta. Aga seegi ei olnud niisama lihtne, et kui me võtame siin meie kloostrit, siis need olid ikkagi põhiliselt aadlipreilidele mõeldud, et Pirita klooster võttis linnakodanike vastu ja ega kloostrisse minneski ei saanud minna sinna vaesena purupaljana, vaid tegelikult ka kloostrisse minnes ikkagi pidi ka võtma kaasa mingisuguse kaasavara. Nii ja naa, et sageli võisi olla, et see ei olnud naise esimene tahtmine sinna kloostrisse minna, aga samas see oli ka selline keskkond, kus naised said pühenduda haridusele, said pühenduda kaunitele kunstidele, et nii ja naa, et kindlasti ei olnud see ainult siis nii-öelda selline vangla või naiste nii-öelda kuskile turvaliselt paigutamise koht. Aga olid ka ikkagi sellised, või et jah, olid ametid, kus naised said töötada ja siin võib-olla kõigepealt need, mis olid siis keskajal need kõige peamised naiste tööd. Et siin on näha lina ropsimist ja just nimelt sellised tekstiilitööd, ketramine, kudumine, et kõik, mis oma majapidamises oli jah, kõik rõivaste ja tekstiilidega seotud, et see oli kõik naiste õlul. Loomulikult jällegi, kui tegemist oli professionaalse ametiga, siis seal juba on tegevad mehed, aga naised ka võisid olla, et võisid olla siis sellistel nii-öelda ettevalmistavatel, et ka tekstiilitöös, näiteks ketruses, nad muidugi võisid olla ka kangrud, aga või siis teha mingisugust etappi, mingit ettevalmistavat etappi sellel tööl. Ja muidugi, mis on siis ka naiste peal, on kõik see, mis on seotud siis piimanduse ja karjandusega, et siin ka meie mõisates on ikkagi naised, need, kes karja eest hoolitsevad ja ka on siis Eesti päritolu või Eesti talunaised on see, et kes mõisa karja siis on seal lüpsavad ja peavad. Ja just, et taluperes tõesti on ju naine väga, väga oluline tööjõud iga tegevuse juures, et nii vili kui hein, et kõik siis naiste tööjõuga. Aga linnas samuti, et naine on aitamas oma meest, on see siis töökojas, aga ka kaupmehe naine võis olla oma abikaasale abiks, et kuskil taustal tegutsemas
lisaks siis majapidamisele veel. Aga nüüd ka siis kõige vanem amet korrasin käib pildi peal ära, et selleski ametis on naisi keskajal olnud, et Tallinnast on teada ju isegi bordell, punane klooster nimeks. Ja jah, jällegi väga pragmaatiline on keskajal suhtumine ka sellesse asutusse, et ikkagi oli väga palju ju valalisi mehi ja siis kui nii-öelda lõbumajas käisid õiged kliendid, siis see oli kõik ikkagi täiesti akseptaabel. Aga prostituudid on siis nii-öelda sellise nii-öelda piiri peal, et nad on või noh, nad ei ole ikkagi nii-öelda korraliku ühiskonna liikmed, nad on lähedal seisvad ka kuritegevusele. Et nüüd võib-olla siis ka see pisut nagu tumedam elu külg naistel keskajal, et on sellised öelda soospetsiifilised kuritööd, mis siis jakku siis põhiliselt naised on tegijad, et see on siis nõidumine ja lapsemõrv. Et nõidumine isegi siin Euroopa mastaabis muidugi on naised põhiliselt need, keda siis nõidadena kohtu alla antakse, aga et siin Eestis on täpselt sama võrra muidugi ka mehed, et see on väike nagu erinevus. Aga jah, et see keskaja, vara uusaja ühiskonna, see probleem, lapsemõrv, soovimatud lapsed siis, kelle siis nende ema vahetult pärast sünnitust tapavad. Nii, aga võib-olla natukene, mitte et see nüüd lõbusam oleks, aga väikesed väljavõtted siin on säilinud üks selline tore allikas, et on kohtufoogti selline raamat või arvepidamine ja siis seal on üks selline terviklik andmekogum siis 1438-39 aasta kohta, et seal on 112 juhtumit ja siis ma võtsin välja need, mis siis puudutasid naisi. Et neid väga palju ei ole, et mis siis, millised on siis need nagu juhtumid, mis jõuavad siis fooktikohtusse, kuhu siis naised on segatud. No muidugi ikkagi see vägivald, kas see nüüd on perevägivald või see on nii-öelda siis kaaslindlaste vägivald, aga jah, et mitte ikka jah, see löömine, peksmine, juustest kiskumine, muidugi siis ka sõimamine, et ka see on oluline, sõimamine, laimamine, et selline oluline kuritegu, mille eest karistatakse, aga ka naised ise ju löövad siin kaasa, et see ei ole siis ka päris nii mustvalge, et see on ainult naiste vastane, vaid ka naised ise võivad olla üks jagu agressiivsed. Et noh, seda peab nüüd ja vaadame, ei ole nüüd väga tühine summa, et noh, päris täpselt ma ei oska nüüd selle aasta kohta küll öelda, aga ütleme, et üks 100 liitrit või üle 100 liitri õlut maksis 20 €. Selgituseks siia juurde, et see on üks selline minu viimase aja väike hobi, mida ma olen korjanud, et nimelt, et
Eks meie keskaega on ju see probleem, et ega meil need visuaalseid allikaid ju ei ole. Ja selles mõttes on ta nii-öelda nagu pime, et meil ei ole neid pilte, me ei tea nendest inimestest ja ka paljudest asjadest, nähtustest, aga siin on üks, et noh, ta päris keskaeg selles mõttes enam ei ole, ta on 16. sajandi teine pool, see on üks Tallinna raekirjutaja, kes joonistab, et see on isenesest väga, väga levinud ka keskajal. Keskaja allikates on igasuguseid joonistusi raekirjutaja kuskile teinud ja tema siis on jah, väga, väga hoolega joonistab. Et raske öelda, mis teda just ühel konkreetsel juhul on nagu inspireerinud seda tegema, et see ei ole igal pool, et aegajalt nagu jälle on ja siis ei ole. Ja muu hulgas siis on ka selliseid kauneid daame. Ja selles mõttes on nagu väga, väga tore ja et need on nüüd need meie kunsti ja muud sellist ei ole, et aga siin on siis mõned meie sellised visuaalsed mälestusmärgid, et kas teda nüüd on inspireerinud mõni kodanikuproua või keegi, kes teile on silma hakanud või on need mingisugused raamatud või käsikirjad, kus ta on neid naise kujundid näinud, mida ta või keda ta siia üles joonistab, et jah, raske öelda, et aga minu arvates on need päris nagu vahvad. Neile, jah, et ma ei saa öelda kõikide kohta, aga üldiselt seal nagu, kui vaadata seda teksti ja seda, et see midagi seal kokku ei lähe. Et mis seda on, kus seda, need on need naise kujud, aga seal on päris nagu väga veidraid ja imelike kujusid, et jah. No, eks ta vist kuidagi ikka igavusega võib-olla on ka seotud, aga just, et need on nagu hästi toredad ja tal on neid tohutult palju ja seda on nagu nii tore jälle leida mingisugust. Et kus seda osad on isegi täiesti nagu mingisugused karikatuurid või saaržid või mis ta seal teeb, et hästi vahva. Nii, aga ennem kui me kõik ära külmume, suur aitäh teile tähelepanu eest.